Tere jälle! Tere tulemast taas meie koju saatesse Suhte abi. Jaa, Aili on minu kõrval. Ja minu kõrval Tõnis. Täna me tahame rääkida rohkem isikliku elu kogemust. Me tahame rääkida oma suhte vaimuliku mõõdet. Või mida see tähendab, et meie suhtes me ei ole ainult kahekesi, vaid Jumal on meie keskel. Mm-hmm. Ma arvan, et üks asi, mida see tähendab, on see, et meie elul on natukene suurem ja laiem eesmärk kui ainult see, et meie ise ja meie lapsed, et teha kuidagi oma elu mugavamaks ja mõnusaks, vaid meil on mingi suurem ja laiem eesmärk, mis on suurem kui meie ise. Kui päris aus olla, siis tegelikult me isegi otsustasime üksteisega, kuigi me olime armunud, aga me otsustasime üksteisega abielluda just selle pärast, et me nägime, et meie elus on kutsumus või midagi, mida me tahame oma eluga teha, mis ei ole lihtsalt, et meil oleks ilus kodu ja ma ei tea suured autod ja ma ei tea jahid, vaid vastupidi, mis, et kuidagi aidata teisi inimestele viia evangeeliumi ja tutvustada Jumala riiki. Ja kui me räägime veel vaimulikust mõõtest oma suhtes, siis kui meie oma elus igapäevaselt tahame arvestada Jumalaga, siis on üks väga hea ja normaalne asi, mida teha, on palvetada. Ja eriti äge on palvetada koos. Minul hästi meeldib see koos palvetamine, sest et minu arvates on palvetamine väga, väga intiimne tegevus. Te teate küll, mis üldiselt intiimsusest räägitakse ja mulle väga meeldib ka see. Aga mulle väga meeldib kuulata, mida Aili oma sisemas, sügamas, südames mõtleb, mida ta igatseb, mille pärast ta muretseb või mida ta Jumalale üle annab. Ja see toob meid hoopis teisel tasandil, väga sügavamal tasandil lähemale ja kokku. Ja millal siis seda koos palvetamist võiks teha, on tegelikult iga paari enda kokku leppida, kas hommikul või õhtul. Meie tavaliselt meil on hommikupalve koos, kui me üle särkame ja kell heliseb, siis me kuulame tavaliselt Pereraadio piibli võtit ja siis sellel teemast ka inspireerituna palvetame koos ka meie ühiste palve soovide pärast ja teiste inimeste pärast. Tõsi on ju see, et me oleme üle veerand sajandi olnud abielus ja see tähendab seda, et sellel kõik see aeg ei ole olnud täpselt selline rütmi. Mm-hmm. On olnud ka aeg, kui meil on väiksed lapsed olnud ja see hommiku ärkamine ei ole olnud võimalik selliselt. Ja me saame väga hästi aru, kui võibolla sinu elus on selline faas, kus on ütled, et mis moodi minu päevakavasse ei mahu seda aega või mis iganes põhjusel tööle minekud, väiksed lapsed, tervised. Aga ma tahan nagu julgustada, et kui sa paned selle fookusesse või tähtsustad seda, et koos palvetada. Meil olid aastad, kui lapsed olid väikesed, kui me igatsesime seda koos palve aega ja me ei saanud seda nagu hästi paika. Aga pärast mõningaid aastaid me saime taastada selle ja see on olnud väga ilus ja hea. Ja näiteks ka üks väga selline lihtne viis, kui ei ole võtta seda aega, konkreetselt koos palvetada, on ka see, et hommikul näiteks, ütleme, kui Tõnis läheb välja, ma küsin, et kuule, et aga mille pärast ma saan täna sinu pärast palvetada? Mis on su vajadus? Eks siis, et üks asi on koos palvetada, meie teine asi on eestpalve. Uh-huh. Ja see on midagi, mis tagab sellise turvalisuse, et kui ma tean, et mul tegelikult on tagala. Ja mul on elus olnud väga mitmed kordi, kus ma olen nii-öelda komandeeringus või kuskil, ma ei tea, kõnelen, teen mingeid asju, kus on vastutusrikas koht ja ma tean, et mul on Aili kodus, kes mind toetab ja palvetab minu eest. Ja üks asi on see toetuse tunne, aga teiseks see annab ka meile nagu võimaluse pärast seda, kas siis päeva või seda komandeeringut või mingit muud üritust küsida, et aga kuidas siis läks selle asjaga, mille pärast sa võibolla natukene mures olid. Ja loomulikult see lähendab meid. Ja samas see teeb ka nii, et siis see kaasa, mitte alati, siis Aili vahel ka vastupidi, ta toob sin nagu sellesse pilti või siis mind, sinu pilti ja see jällegi lähendab meid ja annab nagu sellist kvaliteeti meie suhtesse. Ja koos palvetades on ka lihtsam olla ühel lainel erinevates teemades ja kui me igapäevaste asjade pärast palvetame koos, siis see aitab meil nende
nendesse teemadesse tuua natuke laiema selle jumaliku perspektiivi ja usku ja lootust millelegi suuremale, kellelegi suuremale kui meie ise. Ja ma arvan, et tegelikult eriti hästi mõjub koospalvetamine konfliktsituatsioonides, sest me oleme sunnitud oma mina maha panema ja oma õiguse ja alistume Jumala ette ja alistuma ka üksteise ette. Ma arvan ka, et see on väga praktiline selline võti või tarkus, et kuna meie suhtes on kolmas isik, siis meil on nagu see neutraalne pool ilma isegi kellegi, ma ei tea, terapeudi või vahekohtunikuta, aga me tuleme Jumal ette, me kardame mõlemad Jumalat heas mõttes, me austame ja hindame tema otsuseid ja me toome oma konflikti tema ette, me teame, et ta näeb seda ja see tõesti kuidagi aitab meil lahendada oma arusaamatusi ja konflikte. Ja me usume, et Jumala sõna, kui ta midagi on ütelnud, midagi on seal kirjas, siis see on põhjusega nii. Ja näiteks üks asi, mida ta ütleb, on, et tehke eest palveid ja tänu palveid üksteise eest ja ütleb, et õnnistage, sest õnnistuseks te olete kutsutud. Ja meie saame õnnistada oma abikaasat. Meil on üks tore näide ühest paarist, kellest me väga lugu peame. Ja nad on meist olulised vanemad ja abielu alguse pool oli neil niimoodi, et loomulikult nad üksteist väga armastasid ja naine oli hästi ka Jumalat armastav, aga mees oli sellest üsna kaugel. Ja mida siis see naine tegi igal õhtul, kui mees oli magama jäänud ta kõrval voodis, ta lihtsalt pani oma käed oma peale ja lihtsalt palvetas, et püha vaim tuleks ja ilmutaks isa südant ja ilmutaks talle tõde. Ja praegu on see mees täiesti tuline Jumalaga koos käia ja nad on oma elud 100%-liselt andnud lihtsalt Jumala riigi teenistusse. Nii et palvetame oma ja see on ka lootuse sõnum sinule, kui su kaasa ei ole tunne Jumalat või kui ta on lihtsalt hästi kaugel või niimoodi formaalselt käib Jumalaga, siis sinu võimalus on täna õnnistada ja palvetada lihtsalt. Ära palveta, et muuda Jumal teda. Sellised inimesi on palju, kes kogu soovivad, et Jumal, et ta oleks ikka selline, et ta ei oleks selline. Aga õnnista, nagu ava oma meel Jumal ees, kui sa palvetad, et Jumal, mis on sinu parim? Kuidas sa selle olukorra, miks ta on just selline, näiteks, ma ei tea, kärsitu või liiga flegmaatiline, et kuidas sa tood selle õnnistuseks ja too see õnnistuseks? Anna nagu see muutmine enda mõtetest, enda tunnetest üle Jumalale, sest Jumal on tegelikult, kes suudab ka kuningate elusid muuta, ütleb Jumala sõna, ja samamoodi sinu kaasat muuta ja lihtsalt õnnista ja see töötab. See on olnud eri valdkondades ka meil oma vahel, kus Aili on mind õnnistanud valdkondades, mis talle nagu väga ei meeldi, mis mulle võibolla endalegi ei meeldi või vastupidi väga meeldivad, aga ma ei ole valmis muutuma. Ja ma olen näinud, kuidas see on tegelikult vilja kannud. Nii et see on päris äge. Ja teine asi, mida tihti siis sellistel juhtudel ka see palve teeb, on, et kui mina palvetan näiteks Tõnise pärast, siis tegelikult Jumal muudab minu mõtlemist ja minu aru saamist. Et igal juhul tuleb see lõpuks suhtele kasuks. Ja kui meil mõlemal on see Jumal, kui meil on Jumal meie suhtes, siis me saame olla üksteisele julgustajaks ka vaimulikus mõttes. Kui mina räägin näiteks, mida ma näen, et Jumal on teinud sellel nädalal või täna minu elus, siis ma tegelikult sellega ehitan üles ka oma abikaasa usku ja lootust. Ja me saame ka nagu vabastada oma abikaasa sellisesse Jumala kutsumse või parimasse plaani, et selle sama õnnistamine, milleks me oleme loodud, et sellel on ka selline läkitav või selline, meil on meelevald, meil on antud väga suur, meie sõnadel on väga suur meelevald ja meie palvetel on meelevald ja me saame nagu täiesti nagu rajada teed oma abikaasale, näiteks minu abikaas on õpetaja ja mul on nii hea meel, et Aili käib oma kutsumises ja ta muudab nende noorte inimeste elusid ja ka mitte ainult teadmiste on nurgalt, aga vaimulikult, sest tegelikult just eeskuju ja see, kes ta on palju kõnekam kui see, mis teadmised edasi annab. Ja see on nii äge, et me saame olla Jumalaga
koostöös ja partnerid selles koos. Ja me saame olla ka üksteisele mentorid. Me saame aidata nii-öelda neid üksteise pimedaid kohti silmas pidada. Me saame olla aru andvad üksteise ees ja ma saan paluda, et ole hea, palun lihtsalt anna mulle märku, näiteks kui ma hakkan kedagi taga rääkima või kui ma hakkan rääkima mingeid asju, mis ei külva mitte sellist positiivset, vaid hoopiski külvavad uskmatust ja niukest rõhumist ja depressiivsust. Ma saan paluda abi, sest keegi teine tõenäoliselt ei julge mulle öelda, et kuule, vaata, mis sa hakkasid praegust rääkima. Ja see on tegelikult väga hea, kui me oskame seda väärtustada, et see, et ta ausalt annab mulle tagasi siida, et see tegelikult on täpselt see, mida keegi teine ei viisakusest nagu ei ütle seda. Vaata, see on see näide, kus on näiteks mingisugune salati roheri rammaste vahel ja see on hea sõber või oma perekonna liige, kes ütleb, et kuule, et natukene puhasta oma hambad ära. Et võibolla viisakas seltskonnas võõras inimene ei tee seda. Ja ma olen väga tänulik, et Aeli on seda minu elus teinud. Ja teine oluline moment on siin, et ma annan nagu ise ruumi või just nimelt mina teen oma elu haavatavaks öeldes, et küsimult üle. Et noh, näiteks mingisugune ebaterve harjumus või mingi asi, et ma tahan sest lahti saada. Ole hea küsimu käest, kuidas selle asjaga on. Ja selliselt jällegi me nagu vaimulikult lõikame, võtame nagu kuradilt jalg alus ära. Kurat armastab pimedust ja saladust ja sellist varjatud valet. Ja selles mõttes selline tõe rääkimine ja selleks nagu loa andmine, see on väga suur võti. Ja kogu ja raamatus on öeldud niimoodi, et kolmekordselt lõnga ei kista katki nii kergesti ja seda mina tundsin väga selgesti meie abielu algusaastatel, kui me vihastasime üksteise peale hullu moodi, täiesti kohutavalt. Ja ma mäletan, et ma astusin toast minema, ma lõin suure pauguga ukse kinni, ma olen väga tugev kus juures, et siis ma olin nii tugev, see oli võimas pauk ja mina mõtlesin, mulle aitab ja ma tundsin nagu, kuidas mingisugune võimas köis, nähtamatu köis oli meie vahel. Eks see Jumal tuleb appi nendes kohtades, kui meil enda jõust ja tahtmisest jääb puudu. Ja samamoodi, kui minu elus on mingit kiusatust näiteks, siis see, et Jumal on meie suhtes, see annab nagu sellise meelevalla ja jõu seista vastu nendele kiusatustele. Ja kui ma teen selle nagu ausalt räägin oma kaasaga, siis me saame koos nagu seista Jumale ees ja tõesti see kolmekordne rõng, see selline köie efekt, et see hoiab meid koos. Ja me väga soovime ja palume, et ka sinu suhtes võiks olla Jumal teie suhte vahel. Ja see, kes teid koos hoiab ja püha vaim, kes annab märku. Kes annab märku, kui keegi on haiget saanud, kui tema on haiget saanud või su ka abikaas on haiget saanud. Ja võtta see vastus. Olge väga innistatud. Järgmise suhte abini. Ja kui sa tunned, et see saade on siin aidanud ja sinu paari suhet, siis mul on väga hea meel selle üle. Sellepärast me oleme seda Airiga teinud ja me lihtsalt tuletame meelde, et TV7 vajab sinu panust, sinu abi, sinu annetust, et kui sa tahad seda rõõmsalt teha, siis ole väga julgustatud. Kui sa oled otsustanud toetada, siis sa võid seda teha kahel viisil. Kas telefoni teel, annetustelefoni teel või veel ägedam, kui sinust saabki püsi toetaja. Et ole paadis kaasas.